promotion I got last year, it has boosted my confidence and give me more choice that I can move forward, give me the energy to know that there's nothing, there is no limit to anything and there's no limits to achievements and there is a lot that you can learn with the position here at a front desk agent. There's so many things I can go on with this position. It gives you more chance to go more further in life, make your achievement higher and more accomplished goals. I have 3 years currently working with the Marriott, and I can say that I did achieve a lot with working here. I got my house, got my car, and there's many more things that's going on in my life. I am currently studying for my GED to finish that as well. Because as I said, it boosts your confidence, and here at the front desk, I have built a lot of that. And it gives me more chance to go forward and not hold myself back. So 2025 is the year that I want to fulfill all my goals. Si, dus mi ta funciona como un supervisor na Ocean Club. Nos ta basicamente e part of the department to manage over a cleanliness di rooms, no? Dus nos ta make it happen to make sure pa guests come in, nan ta un nice clean room every time they come in. Y nos ta purba tambe nos best pa mantene e area publico tambe cos netjes limpi. Dus esey tambe ta un parti di e department cu nos ta oversee. Si bo ta passionate about what you want to do, definitely Marriott tambe ta un lugar pa bo crece como un compania, como bo carera. Mi mes a cuminsa aki como front desk, dus mi a bay pa back of the house pa pre-arrivals, despues nos a bay pa housekeeping. Y in the end, ta un good fit pa e department y mi a crece como un supervisor. Dus, no por guarantee bo journey ta bay ta mesun cos, pero definitely if you're willing to take the adventure, Marriott is the place to be. Un cos bon di Marriott ta cu e semper tin espacio pa esun por crece den forma nan cu fisico of mental, spiritual, anto nan por conoce un otro tipo di habits cu ta laga nan prosper di un manera. Cu nan tin space pa esun por bini, siña y crece, si an nan tin goals mes, nan por hay un way pa kibr'e pida pida, anto nan por slowly yega na e goal poco poco, anto cu fe. Nos tin hopi di nos asociado aki na Marriott ta ambiciona pa cierto posicion y den 2024 esaki awor ta un oportunidad pa nan por sigui crece den area cu nan ta interesa den dje. Ora cu tin un cambio, un transferencia interno, esey ta crea oportunidad pa otro persona tambe. Awor aki nos tin posicion cu ta habri pa e pueblo di Aruba, obviamente tambe por aplica na esaki, door di bay riba marriott.com/careers, caminda pueblo di Aruba por bay y wak tur e lista cu nos tin habri y aplica pa esaki. Awesome!